Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Karbi Langpi alangroi along ok kepru. Aningkanvang asonsi pining lethot ta Hangmeji Hanse Lumbajong pen patirpi ponsi pining lethot ta Karbi Langpi ok phru ponlo. Bangso ok kepru along abangphutin ta mesenji aphan Karbi Langpi aroi ajeng along hor arnam pu pamesi heru alang chor ponlo. Bangso ok kepru ke ningkan ko-an pen eta bangso ok kepru pado ponbomlo. Hako pen vangbom mate hako pen keklembom angthunsi pining lethot sitame Hangmeji Hanse pen patirpi pon pen ari sangho ahabe atum pen cherapdunsi pining lethot ta phru ponlo. Bangso ok kepru patirpi pon ke aningkanvangsi maiphu chelar pon puta nangpachinidun. Bangso ok kepru along rong 100 sose arong arat atum nangchetongdunsi bangso Rakom ok kepru along nangchetongdunlo. Aningkanvang ta niphai 1 Jangmi achiklo arnisi pathik ponlo. Sonsi pining lethot ta bangso ok kepru mesen pen phru ponlo. Vothatlangso pen Bharat Isor report, Kido Live. আৰম্ভ কৰক। এইটো হ'ল আমাৰ মূল মন্ত্ৰ। ধন্যবাদ। Karbi pen ningje det. Habe do-an, burtemen do-an, acham asar pen chingvai sar pensi nelitum dak Umnarong alongri pini pen dak lake pinchong kali, pini an ningkan suri aphrang pen ta nelitum labangso Karbi Langpi ok kepru ke Rakom ok phrubom. Lasi pini nelitum habe do-an pensi kaching kachingvai cheperai pensi alangliphan Hangmeji Hanse aphansi nelitum pachahemphu aphan toilo lasi. Rat aphansi nelitum pini ta beng arni, bang, beng arni kachuri, lasi rat aphansi nelitum ok keprupi, neli lahenlo. Tangte labangso alangroi amen tharik det hat det. Laso alangroi Karbi Langpi. Nelitum pini pen an ke ningkan suri ni aphrang pen ta Rakom ok phrubom, lasi pini ta puthot ta aningkanvang kepru vera lason thakthak te pini ta nelitum Rakom ok phrusi Hangmeji Hanse aphansi pachahemphu toi. Lasi moning abang komat aphan lone pachahemphu toi, nelitum chinine det lang, chingvai det lang mate he. Ta pining abang alang aphansi Rakom arni pen pachahemphu aphan toilo lang.